Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 112 ATT günü olarak size sirenle ilgili bir tartışma var videolarımızda. Onun hakkında bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Siren ne zaman açılır, ne zaman açılmaz, ambulansın geçiş üstünlüğü var mıdır, ambulansın tepe çakarları ne anlama gelir, ambulans ne zaman siren açabilir, ne zaman açamaz, bu video olacak arkadaşlar. Önce siren açmadığında da ambulansa yol verilir mi? Onu bir anlatacağım arkadaşlar. Soru soru gideceğim. Kendim cevaplayacağım. Arkadaşlar şimdi siren gerekli yerlerde açılır. Trafikte açılır arkadaşlar. Ama böyle binaların, apartmanların çok olduğu yerlerde açılmaz. Çünkü halkımızı rahatsız etmemek için. Diğer ülkelerde de bu böyle. Ambulans hastanede bile açılmıyor arkadaşlar sireni. Hastaları rahatsız etmemek için. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir de ambulansın zaten kendi geçiş üstünlüğü var. Ambulans, itfaiye, polis araçları ve jandarma, bunların geçiş üstünlüğü var arkadaşlar. Hani gördüğün an yol vermek zorundasın bu araçlara. Siren açmasına gerek yok ve çakar lambaları her zaman yanık vaziyettedir. Yani çakarı da görmemen mümkün değil. Çakarlar mavi, kırmızı, dikkat çekici renkler, yanıp sönüyorlar arkadaşlar. Yani illa gözükecek şekilde aynaya hiç bakılmıyor mu, yani dikiz aynası olsun, yan aynalar olsun, hepsine bakılıyor. Yani dikkat çekecek şekilde çakarlar yanıyor. Yanmak zorunda çakarlar. Siren dediğim gibi apartmanların yanında çalınmaz. Böyle anca otobanda full çalınabilir. Yani rahatsız edilecek kimse yok. Yol açıksa zaten çalınmaz. Apartmanların dibinde yol çok kalabalıksa hani çakara da dikkat etmiyor bizim halkımız artık. Onun için de artık siren çalmak zorunda kaldığımız oluyor arkadaşlar. Apartmanın dibinde ambulans orada duruyor, çakar açık. Adam yol vermiyor, yani korna çalıyorsun, siren açıyorsun, anca öyle yani. Bunu öğrenmemiz lazım arkadaşlar. İlla siren açmak zorunda değiliz. Dediğim gibi geçiş üstünlüğü var. Çakarları açık zaten. Bir de siren arkadaşlar vakaya giderken açılır. Vakayı mesela ulaştırdık hastaneye diyelim. Hastaneden istasyonumuza gideceğiz. O zaman siren açılmaz. Hastaneden istasyona giderken siren açılmaz. Çakarlar açık. Zaten açık olmak zorunda. Bir de arkadaşlar yani ambulans diyorsunuz ki vakaya gitmiş, gelmiş, o zaman yol vermeye gerek yok. Siren açık değilse boştur. Siren açık değil, boş diyelim arkadaşlar. Şimdi siz mantığını bir anlayın. Biz ambulansı, hastayı bıraktık, ambulansla istasyona dönüyoruz. Ne kadar önce dönersek iyi değil mi sizce arkadaşlar? Bizim istasyonumuzda vaka çıktı diyelim. Biz ona yetişemedik. Alt tarafta başka bir istasyonu veriyor aynı ilçede. Bizim vaka bize 5 kilometre uzaklıkta. Alt istasyon 15 kilometre. Bakın burada 10 kilometre bir fark var arkadaşlar. Ambulansa yol verilse, ambulans daha çabuk kendi istasyona dönse, diğer vakalar da daha çabuk gitmez mi? Mantık yani bu arkadaşlar. İlla siren açmaya gerek yok. Yani ambulans boşken siren açılmaz. Çakarlar açık. Ambulansın zaten kendi geçiş üstünlüğü var. Ambulansa yani siren açık değilken bile yol verilir arkadaşlar. İstasyona bir an önce gitsin ki vaka geldiğinde vakalara daha çabuk ulaşılsın diye. Yani biz sizin için çalışıyoruz arkadaşlar. O ambulansta bizim de ailemiz olabilir, sizin de aileniz olabilir yani. Böyle bir şeydir arkadaşlar. Kader mesela. Siz gidiyorsunuz, yol vermediniz. Ambulansta annenizin, babanızın, kardeşinizin, eşinizin, çocuğunuzun olmadığını nereden biliyorsunuz? Belki onlar var. Yani öyle düşünmek lazım. Biraz vicdanlı olmak lazım arkadaşlar. Hadi hiç tanımadığın olsa. Yani senin ülkenden bir vatandaş, Müslüman. Yani biz de Müslümanız. Yol vermek lazım yani arkadaşlar. Bir gün biz de o ambulansta olabiliriz. Böyle düşünmemiz lazım. Bu siren mevzusu da böyleydi arkadaşlar. Yani illa siren açmak gerekli değil. Ve siren açılmadığında da ambulansa yol verilmez diye bir şey yok. Katiyen yok arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır anlattıklarım. İyi anlatmışımdır arkadaşlar. Anlamadığınız şeyler olursa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp çan simgesine basıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder ki kaydete basmanız yeterli. İyi seyirler.